Pas buka kulkas, sayuran udah pada habis. Ya udah, yang ada aja kita olah jadi sayur asam. Hari ini bingung mau masak apa. Pas buka kulkas, stok sayur udah habis. Adanya cuma sisa bahan buat sayur asam. Ya udah deh, ide masak hari ini sayur asam aja. Semua bahan sayuran saya potong dulu. Ada labu, wortel, jagung, kacang panjang, dan gambas. Untuk bumbunya cukup diulek aja. Ada bawang merah, bawang putih, cabai merah, kemiri, dan sedikit terasi. Sambil menunggu bumbu halus, saya rebus dulu airnya. Begitu mendidih, masukkan bumbu yang udah diulek tadi, disusul jagung, labu, dan wortel. Tambahkan garam, gula, dan penyedap secukupnya. Terakhir masukkan semua sayur dan belimbing ulu. Masak sampai matang dan sampai mengeluarkan aroma. Kalau masak sayur asam senang bumbu diulek atau sayur asam hangat siap disajikan. Sederhana tapi rasanya selalu bikin nagih.